Avètz revisat l'istòria? Non, barra ta boca! Ò, aquò vai, just per saber. Cala-te, intello! Venètz totes! Arrestatz, arrestatz! Arrestatz, arrestatz! Ò, te fas pas de lagui, anam arrestar. As d'argent? Ò, n'ai, de qué volètz? Doni. Puh, qu'es pesuc! Arrèsta-te, la vièlha. Alara, òm va de far las crompas? Ò, borric, siás sord? Daissatz-me, ai ren fach! Daissatz-la, la paura! Aquò vai? Onte son partits? Per aquí. Sovent, òm se maina que l'òme es encara una bèstia salvatge. Dins lo mond dels enfants coma dins lo mond dels adultes, es pas aisit d'existir. L'òme pòt èstre violent o subir la violéncia dels autres. Se l'òme es violent, es sovent qu'a conegut de violéncia aperabans. Dominacion. Meschant, l'òme pòt èstre pièger qu'una bèstia. De qué me volètz? Daissatz-me passar, ai ren fach. Perqué? De qué me volètz far? Ò, res, res. Just un servici. Ò, mas as pas besonh de rason per te tustar dessús. Al reveire, sénher. Al reveire. Bona jornada. Es bon, lo professor es partit. As pas interès de nos denonciar. O va te far pagar per te rendre la moneda de ta pèça. Faràs pas long fuòc, anam te crebar. Anarem pau. Ò, anam s'amusar. Ò, anam s'amusar. Daissa-me, es ja ta veitura. Lèva-te! Mèfi la CPU! Mèfi la CPU! Tustar, assecutar, insolentar, son de marridas causas de la vida vidanta. Podrem pas jamai viure dins un monde perfièch. I aurà totjorn de malentenduts o de dominacion. Se trufar de la color de la pèl, d'una religion diferenta, d'una diferéncia, son de conariás que l'òme a totjorn facha. Racisme, non-respècte, tot aquò deuriá pas existir.